Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung ayat seterusnya daripada surah Al-Baqarah. Kita akan cuba habiskan ayat 15, 16 dan 17 insyaAllah ta'ala. Wa dan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa dan iza apabila laku berjumpa. Laku kita biasa dengar kan perkataan mulaqat. Jadi di sinilah laku makna berjumpa. Allazina orang-orang yang amanu orang-orang yang telah beriman qalu lalu mereka mengatakan amanna kami telah beriman. Wa sekali sama juga wa iza dan apabila halau. Halau maksudnya keluar ataupun pergi. Pergi ila kepada syayatin. Syayatin ni jamak. Syaitan tu satu. Syayatin jamak. Syayatinihim. Kepada syaitan-syaitan mereka. Qalu lalu mereka mengatakan inna sesungguhnya kami ma'a. Ma'a maknanya bersama. Ma'ar-raki'in bersama orang-orang ruku', ma'as-sajidin bersama orang-orang sujud. Ni ma'a bersama. Ma'akum kami berserta kamu. Innama sesungguhnya apapun nahnu kami mustahzi'un hanya memperolok-olokkan sahaja. Jadi di sini terjemahannya yang mudah. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang yang beriman, lalu mereka mengatakan kami pun telah beriman. Wa idza khalau ila syayatinihim dan apabila mereka pergi kepada syaitan-syaitan mereka, qalu inna ma'akum. Mereka berkata sesungguhnya kami beserta kamu. Innama nahnu mustahzi'un. Sesungguhnya kami itu hanyalah memperolok-olok sahaja. Jadi di sini adalah menggambarkan sifat orang-orang munafik yang dikatakan talam dua muka itu. Bila mereka bersama dengan orang-orang beriman, mereka mengatakan kami beriman, kami percaya, kami sokong, kami bersama. Islam betul, Rasulullah SAW betul. Semua yang disampaikan semua betul. Kan? Tapi bila mereka bersama dengan syaitan, bersama dengan syaitan-syaitan mereka, mereka mengatakan kami juga bersama dengan kamu, dengan syaitan-syaitan pula. Innama nahnu mustahzi'un, sesungguhnya kami itu hanyalah memperolok atau berdosa saja. Kami memperbodohkan. Mustahzi'un juga maksudnya memperbodohkan orang-orang yang beriman. Jadi kalau kita lihat syayatin di sini, jamak syayatin. Jadi syayatin di sini bukanlah maksud syaitan yang seperti yang di luar sana mereka gambarkan, ada hantu jembalang lah, tuyul lah, apalah, bukan. Jadi syayatin ini sebenarnya manusia juga. Sebab kita dah belajar dalam sejarah siapa yang orang-orang munafik ini berjumpa. Orang-orang munafik ini bila mereka bersama orang beriman, mereka kata kami beriman. Bila mereka bersama dengan syaitan mereka siapa? Iaitu orang-orang Yahudi atau orang-orang kufar Mekah yang memusuhi Islam pada zaman itu. Jadi syaitan di sini bukan maksud syaitan yang tu. Syaitan maknanya manusia juga yang menginginkan, mencita-citakan kerosakan dan kehancuran Islam. Itu dimaksudkan syaitan di sini. Jadi orang munafik ini bila mereka berjumpa dengan orang-orang yang memusuhi Islam, yang ingin melihat Islam itu jatuh, ingin melihat Islam itu runtuh, hancur, inilah dikatakan syaitan. Inilah yang orang-orang munafik tadi berjumpa, bersepakat dan memperolok-olokkan. Mereka memperolok-olokkan maksudnya mereka kata kami
pura-pura saja dengan mereka. Kami kata kami nak buat tapi kami tak buat. Kita dah belajar sebelum ni bagaimana sifat orang munafik itu. Mereka nak buat tapi tak buat. Kalau dia janji, dia ingkar. Nampak dia macam bersemangat tapi dia sebenarnya tak bersangat semangat. Kenapa? Kerana sakit rohaninya tadi. Okay. Ayat seterusnya, Allah yastahzi'u bihim. Allah yastahzi'u, memperolokkan, bihim, dengan mereka, wa dan yamuddu, memperpanjangkan, hum, bagi mereka, yamudduhum, memperpanjangkan mereka atau memberi mereka tangguh kepada mereka, fi, dalam tughyan. Tughyan ini dalam kedurhakaan. Tughyanihim, dalam kedurhakaan mereka. Ya'mahun, yang akhirnya mereka berkelana dan tak faham. Jadi terjemahannya yang mudah. Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Lalu Allah yang memperolokkan mereka dan memperpanjang mereka, menghukum mereka dengan memperpanjang mereka dalam kederhakaan. Lalu mereka berada dalam tidak tentu hara. Ya'mahun ni berkelana. Okay. Jadi tughyan di sini yamudu maksudnya dia diperpanjangkan atau ditinggalkan. Dibiarkan saja begitu. Lantaklah, macam tu kita kata, lantaklah dia nak jadi apa pun. Inilah yang dimasukkan yamuduhum, dibiarkan, dibebaskan atau dibuat tak tahu saja apa nak terjadi, jadilah. Tughyan maksudnya iaitu dia dalam kedurhakaan, dia berlebih-lebih dalam membuat kerosakan atau berlebih-lebih dalam membuat kezaliman. Jadi terjemahannya di sini dengan tafsir ringkasnya, maksud di sini Allah SWT memperolokkan mereka. Sebenarnya Allah SWT bukan memperolokkan mereka. Jadi ada setengah ahli mufassirin yang salah, yang kata Allah Ta'ala pun memperolokkan mereka. Bukan maksud di sini Allah Ta'ala memperolokkan mereka. Jadi ini maksudnya atas daripada kesalahan, dosa yang mereka lakukan. Apa dosa yang mereka lakukan? Mereka memperolok. Jadi atas itu dia dihukum. Nanti saya terangkan bagaimana bentuknya. Allah memperolokkan mereka dan membiarkan mereka atau memperpanjangkan mereka dalam kesesatan. Jadi mereka ini akan berada dalam kesesatan lama, walaupun nampak kebenaran, nampak kemajuan, tapi susah bagi mereka untuk menerima. Dan dia terus berada dalam membuat kerosakan, dalam kezaliman. Dan walaupun Islam maju dan berkembang, mereka masih belum dapat lagi. Di sini dah katakan ya'mahun. Mereka tak tahu apa yang berlaku. Walaupun Islam maju, mereka masih dalam kesesatan. Berkelana lah mereka, berkelana. Mereka tak tahu nak buat macam mana. Sebab apa? Bila kemajuan itu datang, lama kelamaan bila Islam itu maju, dan lama kelamaan hukum atau perintah pun semakin berkembang. Nizam pun semakin berkembang. Pengurusan sistem dalam Islam itu pun semakin berkembang. Tetapi mereka tak boleh terima, mereka tak dapat meresap semua perintah-perintah itu yang makin kukuh Islam itu. Jadi mereka tak boleh terima, mereka tak dapat terima. Jiwa mereka tak dapat terima. Sebab itu dikatakan mereka ya'mahun, berkelana. Berkelana dalam kesesatan tadi. Berkelana dalam kederhakaan, berkelana dalam ketidakitaatan. Ini yang dimasukkan di sini. Ya. Jadi sekali lagi saya ingatkan, Allah Ta'ala tidak memperolokkan. Sebab Allah SWT sifatnya adalah yang disebutkan dalam Al-Quran, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. Dia katakan, dan apakah yang lebih benar daripada sebutan atau perkataan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini perkataan Allah SWT, tidak ada yang memperolok atau memperdustakan.
Dan Allah Ta'ala salah satu sifatnya adalah hakim, bijaksana. Melainkan ayat ini menunjukkan dosa yang mereka lakukan, dosa itu yang mereka dapatkan. Jadi seperti yang kita katakan tadi, mereka dah semakin teruk berkelana dalam kesesatan, akhirnya kemunafikan mereka itu semakin zahir, semakin jelas. Orang makin kenal, oh dia ni munafik rupanya. Kan? Jadi balasan buat mereka, dosa yang mereka lakukan, balasan itu juga mereka dapat diterima. Sebab apa, nanti orang-orang yang beriman nanti bila dah kenal, pasti bila dah zahir orang-orang munafik ini, mereka pun akan lebih berhati-hati lagi. Mereka pun tak mau percaya lagi perkataan orang-orang munafik ini. Atau orang-orang yang orang munafik ini pernah cuba untuk sesatkan, bila kemunafikan mereka semakin lama semakin zahir, orang-orang yang mereka pujuk, mereka hasut itu pun lama-lama tak mau terima lagi. Mereka kembali kepada Islam yang sejati. Jadi yang benar-benar munafik ini, mereka akan terus berkelana dalam kesesatan, dalam kederhakaan. Okey. Nanti kalau ada soalan boleh tanyakan, insya-Allah taala. Berdasarkan ayat ini saya bagi ringkasannya je. Ulaika, mereka itulah, allazina, orang-orang yang ishtarau. Ishtarau maknanya membeli. Ad-dalalah, kesesatan, bi dengan al-huda, dengan petunjuk. Fama, maka tidak, rabihat, beruntung, tijaratuhum, tijarah maknanya perniagaan. Tijaratuhum, perniagaan mereka, wa dan ma tidak, kanu mereka itu, muhtadin, mendapat petunjuk. Jadi di sini digambarkan ayat terjemahannya yang mudah. Ulaikal ladzina ishtarau dalalata bil huda. Mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dibandingkan dengan petunjuk yang ada. Fama rabihat tijaratuhum, maka tidak berfaedah, tidak bermanfaat perniagaan mereka itu. Wa ma kanu muhtadin, dan tidak pula mereka mendapat petunjuk. Okey. Jadi ishtarau ini maksudnya kita membeli. Kita dah pilih mana yang kita betul-betul minat, kita pilih. Dalam waktu kita membeli itu kita ada, mungkin ada banyak pilihan. Mungkin ada 2 pilihan, 3 pilihan atau 4 pilihan, kita ada banyak pilihan. Apa saja selalunya kalau kita nak beli, kita mesti ada pilihan. Sama ada warna ke, sama ada corak ke, sama ada saiz dia ke, semuanya ada. Jadi bila kita dah pilih, bila kita dah membeli tu, maknanya betul-betul kita dah suka. Yang sesuai, yang memang kita mahu benda tu. Sebab tu dia katakan di sini mereka membeli. Jadi apa yang dipilih di sini, ada 2 di sini. Ini digambarkan ada 1, ada 2. 1 kesesatan dan 1 lagi petunjuk. Mana mereka yang betul-betul mereka pilih, yang mereka mahukan. Jadi orang-orang munafik ini memang mereka dah pilih betul-betul lah. Dah dia dah tengok dah mana betul akhirnya, tapi mereka pilih ini juga. Kesesatan dibandingkan dengan petunjuk. Ini sifat orang munafik tadi. Mereka sebenarnya pilih kesesatan tu, mereka tahu. Tapi mereka pilih juga itu, mereka nak beli. Sebagai contohlah, kalau kita di dunia ni pun, kalau kita pergi shopping ke mana-mana, contohlah kita shopping pergi baju, kalau baju itu kita dah berkenan, kita pilih dan kita sanggup bayar berapa pun harganya, kita akan keluarkan modal. Apa saja pun, kita nak beli baju ke, beli kenderaan ke, beli jam ke, kita memang kita dah pilih betul-betul dan kita mampu keluarkan modal, mampu keluarkan wang, baru kita beli. Jadi inilah yang digambarkan bagaimana orang munafik tadi, mereka betul-betul mereka dah pilih kesesatan dibandingkan dengan petunjuk. Jadi sebenarnya manusia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan fitrat yang benar. Tidak ada manusia yang lahir-lahir saja kafir
Tidak ada manusia yang lain-lain saja munafik ataupun beriman. Semuanya dilahirkan dengan fitrat yang benar. Kemudian nanti itu bergantung kepada ibu bapa yang mencorakkan anaknya itu. Sebab Allah SWT telah berfirman dalam surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia itu dalam fitrat yang benar, fitrat yang terbaik. Dan dari hadis Rasulullah SAW juga pernah bersabda, barang siapa yang dilahirkan, dia dilahirkan dengan fitrat yang benar. Kemudian selepas tu bergantung kepada ibu bapanya, sama ada nak mencorakkannya menjadi Yahudi ke, atau nak menjadikan dia Majusi ke, atau nak jadikan dia Nasrani ke. Jadi memang manusia tu sifat yang benar. Tapi di sini ada pilihan. Manusia tu nak pilih kesesatan ke atau nak pilih petunjuk. Dan di sini tidak ada paksaan. Mereka boleh pilih apa yang mereka mahukan. Jadi itu adalah pilihan masing-masing. Tapi Allah SWT telah menciptakan manusia itu dari awal dari fitrat yang benar. Dan untuk itu Allah Ta'ala berikan petunjuk dengan mengirimkan Nabi-Nabi, mengirimkan kitab supaya dapat membezakan yang benar dan yang batil. Tapi kalau mereka tetap juga menolak kebenaran dan masih berkelana dalam kebatilan, jadi mereka itu telah memberi kesesatan tadi berbanding dengan petunjuk. Fama rabihat tijaratuhum, maka tidaklah beruntung perniagaan mereka. Mereka sangkakan bahawa dengan berbuat demikian nanti, dengan berbuat seperti itu mereka akan mendapat keuntungan. Contohnya lah kalau mereka tidak mahu membelanjakan harta yang orang lain membelanjakan harta ke dalam Islam. Bagi pandangan mereka, orang ni nanti akan rugi. Harta mereka akan habis. Macam mana tak habis? Rumah dia bagi, tanah dia bagi, unta dia bagi. Diorang ni semua akan jatuh miskin. Mereka berjangka mereka yang akan mendapat keuntungan, mereka akan jadi kaya. Atau kalau katalah Islam itu kalah, Islam itu mundur atau Islam itu dijatuhkan atau dihancurkan, jadi kekayaan-kekayaan orang-orang Islam itu mereka boleh rampas. Mereka boleh ambil balik, mereka boleh kembali kepada agama asal mereka, mengatakan kami tak mau beriman lagi. Lalu mereka mahu menguasai Madinah atau mereka mahu merampas harta-harta daripada orang-orang muhajirin tadi. Tapi semuanya cita-cita dan harapan mereka menjadi kosong, menjadi hampa. Sebab semua cita-cita dan harapan mereka tidak berjaya menurut Allah SWT. Di sini jawapannya. Fama rabihat tijaratuh, maka tidak beruntunglah perniagaan mereka tadi. Ini hukuman yang pertama. Kemudian wama kanu muhtadin, dan tidak pula mereka mendapat petunjuk. Jadi ini balasan buat orang-orang yang munafik tadi, dan bukan saja mereka menjadi rugi, dan mereka juga tidak mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat di sini ada satu macam keputusan lah kita boleh ambil daripada ayat ini, daripada peristiwa ini. Bahawa setiap amal perbuatan apa pun, sama ada baik ke atau buruk ke, kalau kita ada niat untuk melakukan keburukan dan kita melakukan keburukan itu. Sebagai contoh, kalau kita mencuri. Bila kita mencuri, kalau kita kedapatan mencuri, kita akan dihukum. Kita akan dihina. Kita akan dibicarakan, kita akan dipenjarakan. Itu salah satu. Kemudian kedua nanti, hukuman yang seterusnya, orang dah tak mau percaya kita lagi. Orang dah tak mau letak amanah lagi kepada kita. Begitu juga dalam kebaikan. Perkara apa baik pun yang kita lakukan, kita akan gembira melaksanakan. Kita rasa bertuah dapat melaksanakan. Kita merasa dekat, kita merasa gembira. Kita merasa seronok melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik untuk meraih kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala.
Kemudian bila dah dapat itu, orang sanjung kita, orang percaya kita, orang memandang hormat kepada kita, orang mau meletakkan amanah kepada kita. Orang percaya nak berikan amanah kepada kita, sama macam-macam lah. Kita boleh dapat kepercayaan daripada orang daripada perbuatan baik yang kita lakukan. Jadi begitu jugalah perbuatan buruk pun seperti itu. Jadi di sini digambarkan perbuatan buruk mereka tadi, ini mudahlah mereka rugi, tak untung, tak dapat apa-apa, dan kemudian mereka tak dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerugian yang besar buat orang-orang yang munafik tadi, kerana mereka dah dihinakan, kemudian mereka tidak dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkataan mereka, orang-orang mukmin apabila Islam semakin menang, semakin maju, orang dah mula tidak mempercayai perkataan-perkataan orang-orang munafik ini. Akhirnya mereka ketinggalan dan tidaklah mereka mendapat keberkatan mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak juga mereka mendapat kedekatan sujud, berdoa, merasakan Allah Ta'ala itu dekat dengan mereka, malah mereka semakin menjauh. Mereka tidak mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi inilah yang saya dapat sampaikan untuk hari ini. Dan saya suka nanti kalau ada soalan boleh sila tanyakan. Berdasarkan ayat ni lah yang kita belajar hari ini. 3 ayat yang kita belajar ni. Besok insyaAllah kita akan sambung. Besok pun menarik juga insyaAllah ta'ala. Tapi setakat hari ini untuk ini dulu. Jazakumullah sunna jazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.